Jehetu BJP ni choritro to saimano. Jehetu BJP ni choritro to saimano. Je BJP rok tabuk twma Mongol, twma Patal, twma Jisunu Korta, twma Rampodo, twma Doctor Otul, borok to Tipraland, anti Tipraland. Tam sai tongo greater unity. Je BJP rok tabuk twma Mongol, twma Patal, twma Jisunu Korta, twma Rampodo, twma Doctor Otul, borok to Tipraland, anti Tipraland. Tam sai tongo greater unity. Baki phiyokjaknai sila greater unity mane to wansa Tipra unity wngbai di greater. Tabuk to greater raida se bole greater wngsuk di hinkhe ba norok kobol, kobol rwgwi paijak bai sidi Tiprasa rok ma se kwlai bila bo. Twi kwbango dud kisisa rwkha a twi dud da chano chaya. Twi kisisa o dud kwbang rwkhai a twi dud wng thanai bole kwchwng ba all are Bengali. Ting tong hatao bo. Tipraland guli marok. Ami bachle baper nam kata o borok bo. BJP rok bo hai ta tabuk.